ja nüüd Avelas, ma väga vabandan sinu ees, et ma enne sulle sellise väikse südari põhjustasin. Aga nüüd sa oled valmis olemas. Nii et teeme suure aplausi. Nüüd on meil siis Avelas Robotexist. Aitäh. Ja polnud tulnud midagi. Mina olen 80-ndate laps. Ja see tähendab seda, et ma mäletan sellist hetke oma lapsepõlvest, kus meie perre tuli uus Vjatka pesumasin. Ja see tähendas seda, et meie tavapärased pesulaupäevad olid muutunud nüüd järsku hubaseks köögipõrandaks, kus ma sain vaadata, kuidas pesumasinas pesuringi käib. Ja see oli nii mõnus. Ja ausalt öeldes ma teen seda aeg-ajalt ka täna, sest et mulle tundub, et kui ma seda vaatan, seda pesumasinat, siis saite mul mõtteid korrastada. See tundub hea, soe ja turvaline, sest et tookord see tehnoloogia, mis minu ellu tuli, muutis minu elu oluliselt mugavamaks. Ja vaadates nüüd seda pesumasinat, tundub, et see tuleviku elu saabki olema umbes sama mugav ja nii need head mõtted sünnivad. Järelikult tehnoloogia tõi minu ellu teatav hulga turvalisust ja mugavust. Teine selline seik sealt 80-ndate lapsepõlvest, mida ma mäletan, oli see, et minu sõbranna isa, onu Rein, läks Moskvasse. Ja onu Rein ostis Moskvast klaviatuurinupud ja ema plaadi. Onu Rein oli elektrik. Ja kui onu Rein tuli Moskvast tagasi, siis ta ehitas arvuti. Ta võttis sahtli vineerist, tegi klaviatuuri, televiisorist sai kuvar, ja sellest ema plaadist siis sai arvuti ja minu sõnavara tuligi esimest korda sellel hetkel sõna arvuti ja see ei olnud enam see must väike nuppudega asi, mis minu dispetšerist ema laua töölaua peal oli, mis asendas siis arvelauda, et see oli juba väga moodne vidin tegelikult, vaid et see oli midagi, kus ma sain suure klotsiga väikest klotsi taga ajada. Ehk siis ma sain ise otsustada, mis seal teleka ekraanis nüüd täpselt toimub. Aga mida see mulle andis, oli see, et ma ei kartnud seda tehnoloogiat ole väel, küllap ma olin nagu piisavalt noor ja ma ei ole seda teinud ka edaspidi. Kui minu ellu on tulnud uus tehnoloogia, siis esimene tunnetus on selline mõnus põnevus, midagi uut ja ägedat. Ja ma tunnen, et ma olin tegelikult väga õnnelik oma lapsepõlves, et ma nii varakult sain selliste tehnoloogiatega kokku puutuda, nagu pesumasin ja televiisor. Ja ma olen väga palju mõelnud täna oma lapsi vaadates, et kuhu see lõpuks kõik siis välja viib. Ja minu töö on viinud mind selleni, et nüüd teist aastat Robotexi tegevjuhina näen ma päris palju, millised need noored meil täna tegelikult on. Ja ma olen totaalne uue generatsiooni fänn, sest minu mõelest on nad üliägedad. Nad on äärmiselt nutikad, nad on äärmiselt painlikud, kiired ja see, kuidas nemad infot töötlevad või kuidas nemad infoga edasi liiguvad, see on väga äge. Nad ei pea enam õppima koolis fakte või aastat. Nad teevad seda niikuinii, sest meie ju õpetame seda nii, nagu me oleme harjunud seda tegema. Aga tegelikult nad suudavad need sekunditega lihtsalt kuskilt välja googeldada. Ja need oskused, mida nad juurde vajavad, ongi see kriitiline mõtlemine. Ja siis võib-olla oskus seal teha nagu omi järeldusi sellest materjalist, mis nad on saanud. Ja kui me vaatame, mida see töömaailm meile juurde toob, siis see ongi täpselt see, kuhu ka terve maailm liikumas on. Me oleme kõik tõenäoliselt kuulnud sellest, et on tööjõupuudus, töökätepuudus ja nii edasi. Ja kui me vaatame nüüd neid tehnoloogises üles kasvanud noori ja mõtleme, et milliseid töökohti nemad tulevikus valima peavad, tegelikult nad ei pea, sest nad saavad. Nende jaoks valik on oluliselt suurem, juba täna õpetajatena. Ma võin küsida, kes klassiruumides töötab, kes on minuga nõus selles osas, et noored teevad ainult seda, mis neile meeldib. Et neid on väga raske, järjest raske motiveerida. Noored ise ütlevad seda. Väga hea, ma tänan sind, Karl. Sest täpselt nii ongi. Ka tulevikust nad teevad täpselt ainult seda tööd, mis neile meeldib. Aga kui nad teevad seda suure põlemise kirega. Ja nad teevad seda üli hästi. See teeb lausa kadedaks. Me näeme seda juba praegult, seda muutumist. Eelmisel nädalal ilmus Äripäeva top 100, rikaste top 100. Ja selle olid vallutanud noored startupperid, kes on võtnud mingi väga lihtsa osa meie elust, mingi rutiini, mida ma olen harjunud kogu aeg tegema nii, nagu ma olen harjunud seda tegema.
võtnud tehnoloogia, pannud need kaks asja kokku, leidnud mingi uue ägede lahenduse ja saanud rikkaks ja teinud seda suure kire ja põlemisega. Ja just sedasi hakkavad ka need tuleviku noored tööd tegema. Mina olen natuke hirmul, sest et ma juba kardan, et need suure põlemisega noored tulevad peale, mis mina siis peale hakkan, sest mina olen harjunud tegema ka seda tööd, mis mulle ei meeldi teha. Aga näis. Tegelikult nagu tahaks mõnevõrra just ka õpetada nendele, et kuulge noored, et keegi peab ju tegema selle töö ka ära. Aga ei pea, sest seda teevad ära need tehnoloogiad ja need arvutid, mida nad on valmis siis ise sinna juurde ka arendama. Ja loomulikult on selle kõige ägeduse juures ka väga palju ohtusid. Täna me ei olegi võibolla nendel nii palju peatunud. Eile oli vaimse tervise päev ja toimus noorte vaimse tervise konverents. Kas keegi käis seal? Mina ka ei käinud. Aga minu hea sõbranna käis, kasutades moodsaid kommunikatsioonivahendeid õhtul, andis ta edasi kõige paremad ideed, mis ta oli sealt kogunud. Ja üks mõttetera oli see tehnoloogia kasutamisega, et tehnoloogia kasutamine on nagu söömine, noorte jaoks eriti. Ja nii nagu ka söömise puhul võib toimuda ülesöömine või ebatervislik toitumine, aga kindlasti ei saa olla sellisel juhul lahenduseks nälg või toidust üldse eemal hoidmine, vaid vastu pidi, me peame õpetama neid noori sööma ja toituma tervislikult, tasakaalukalt ja tegema õigeid otsuseid toiduvalikul. Täpselt sama kehtib ka tehnoloogia puhul, et noored, me peame õpetama noortele seda, kuidas tehnoloogiat kasutada, millised vahendeid kasutada ja kuidas seda teha nii, et nad ise seal juures terveks jääksid. Ja kui ma tulen tagasi selle töökoha juurde, mis ma 2 aastat tagasi vastu võtsin, ehk siis roboteks, siis meie, nagu ma ütlesin, me näeme neid noori päris palju ja me tegelikult tahaksime tulla siin juures neile ka appi ja pakkuda neile võimalust sellel teekonnal ennast arendada. Ja oleme juba sellest aastast alates toonud oma iga-aastase võistluse juurde ka aastas iseseid tegevusi nii juhendajatele kui noortele endale, et anda neile uusi teadmisi ja oskuse erinevate tehnoloogiatega, või tegelikult antud juhul robootika valdkonnas, et need ennast arendada. Sest Robotexil on tänaseks väga hea võimalus saada ligipääs ka väljaspool Eestit olevatele ideedele või lahendustele või ka koolitajatele. Ja seda kõike me tahame siis järjest rohkem ja rohkem oma kogukonnale pakkuda. Kui ma Robotexi töökoha vastu võtsin, siis lisaks nendel väga ägedatel noortele leidsingi ma eest üliägeda kogukonna. Ja ma arvan, et see on nagu üks põhjus, miks Robotex tänaseks on täpselt nii edukas, nagu ta on. Sest et Eesti robootika kogukond on ülimalt kokkuhoidev ja väga edumeelne. Ja võibolla see on see meie väikese Eesti fenomen või siis see, et me oleme nii suured tehnoloogia huvilised kogu aeg olnud. Või siis kõik see kokku, aga ma arvan, just see on olnud selle taga, mis on aidanud Robotexil ellu minna ja edasi liikuda ja järjest suuremaks. Ma võin teile tuua mõningad näited, et sellel aastal meil on juba toimunud eelüritused Hiinas. Seal on tegelikult toimunud lausu 3 tükki, sest et Hiina on nii suur riik, et nad tegid oma piirkondlikud ja siis nad tegid veel oma nagu terve Hiina roboteksi ja nad kõik tulevad nüüd novembri lõpus Tallinnasse. Ja järgmisel aastal me ootame veel suuremat kasvu roboteksil, et edasi minna. Ja me ootame kõiki need rahvusvahelisi võistlejaid siia, et meie omad robootikud saaksid nendega siis jõudu proovida. Ja lisaks sellele, et me tahame kaasata noori ja aidata neid on nende tegevuses, me tahame tegelikult avada ka silmi nendel vanakooli ettevõtjatel, kes võibolla praegult ei näe, mis tulemas on. Ja kõik nad onu reinud, kes arvasid, et nad on jube õnnelikud oma sahtlist tehtud klaviatuuriga, siis tegelikult tulevad nad uued kohe peale ja muudavad selle maailma kõik ära. Ja see tõttu on meil sellel aastal paralleelselt Robotexi festivaliga, ehk siis tuntud võistluste ja näitusega, kultuurikatlas toimumas ka rahvusvaheline tehnoloogia konverents. Me ootame sinna üle 50 rahvusvahelise esineja. Enamikud neist, kus juures ei ole üldse Euroopast, vaid on väljapoolt Euroopat, ehk siis veel kaugemalt. Ja tulevad selliste põnevate ettevõtete esindajad nagu Google, nagu NASA,
no sa ei ole ettevõtte, ma tean küll seda, organisatsioon, nagu X-Prize. Ja nad tulevad rääkima just seda, mida maailm toomas on. Räägitakse kosmosest, iseliikuvatest autodest, andmete töötlemisest loomulikult ja üldse futurismist, et misliseks see maailm siis on muutumas. Ja me tahame siis meie ettevõtjatele ja ka teistele rahvusvahelistele ettevõtjatele näidata, kuhu poole me liigume, aga me tahame, et nad võtaksid kaasa ka neid noori, et me oleme teinud kampaania, kus iga ettevõtja võiks kaasa võtta ühe alajaalise juuniori, et nendega koos siis tegelikult nendel teemadel arutada, sest mulle tundub, et päris palju me räägime generatsioonidest ja uuest tulemisest ilma neid kaasamata. Meil täna ka ainult üks õnnelik, kes saab meiega siin sellel, nendel teemadel kaasa rääkida, mida siis tulevik tooma hakkab. Eks ta pärast võib-olla kokkuvõttes võib öelda, et kas ka päriselt niimoodi tegelikult on. Aga lisaks sellele kõigele suurele kasvamisele saame me ikkagi päris palju nagu vaadata, mida siin koha peal, kus meie tuge vaja oleks. Ja me saame seda teha tegelikult ilma suurematele strateegiadokumentidele toetumata, puhtalt ainult oma kõhutunde pealt. Ma ei tea, kas see on hea või alb, aga me oleme valinud sellel aastal välja mingid kindlad valdkonnad, mida me sooviksime Eestis, millel me sooviksime nagu appi tulla. Ja seda me teeme siis sel moel, et meil on välja valitud kindel hulk tasuta võistlusid. See on selline väike trikk, et siis tasuta võistlustega meelitada mingit selget sihtrühmi järjest rohkem ja rohkem tulema robotiksele kohale, võistlema ja see tõttu tegelikult järjest rohkem robootikaga tegelema. Number üks sihtrühm on need kõige väiksemad. Need on need lapsed, mitte noored, vaid lapsed, algkool ja lasteaed, kes esimest korda robootikaga kokku puutuvad. Ja nad on oodatud meile sinna just sellepärast, et pakkuda nendele võimalikult head esimest kogemust robootika valdkonna just ka võistluste poole pealt. Ja tegelikult me teeme sellise triki, et see ei olegi päriselt võistlus, sest sellele võitjad, mis tegelikult on kõik võitjad. Ja seekord nagu päriselt kõik on võitjad ja mitte keegi ei ole rohkem võitja kui see võitja. Ehk siis see on nagu üks suur robootika pidu, kus nad saavad oma võistlustöid esitleda ja siis saada sellele ka tagasi sidet. Teine selline grupp, mille me oleme sellel aastal fookusesse võtnud, on tüdrukud. Sest me leiame, et kuigi meie robootika Eestis praegult on väga, väga heal tasemel, siis tüdrukud on siin juures jäänud natuke kõrvale. Ja nende edesekindlus ei ole ehk robootikaga tegeledes nii tugev ja kui poistel, sest et seda robootikat nähaks ikkagi pigem kui poiste erialana. Ja nad ise vajaksid head sellist eduelamust, et päriselt aru saada, et see kindlasti on ka valdkond, millega tüdrukud võiksid tegeleda. Ma usun, et te kõik olete nõus, et mida rohkem tüdrukud robootikasse tuleb, seda parem tulevik meil kõigil ka kunagi on. Mina tütre emana väga tahaksin, et see nii saaks olema. Ja siis viimane on selline ettevõtlusvõistlus ka vahepeal. Ettevõtlusvõistlus on siis loodud selleks, et noortes tekitada selge seos, et see robootika, millega nad täna tegelevad, et sellel on tulevikus mingi väga selge väärtus. Et see ongi see, kus sünnib see innovatsioon, millega tuleviku Taxify'sid ja Transferwise luua. Ja mõnevõrra on ka see selline loovvõistlus, kus nad saavad teha, mida iganes neile meeldib, kõikide nende töövahenditega, mis nendel täna on koolidesse antud, et luua mingi uus äge lahendus ja tulla sellega Robotexile ja saada siis selline esimene kogemus selles ettevõtlusmaastikul. Ja siis on terve rida tasuta võistlusi, mis on suunatud just ülikoolidele ja selleks, et välja noppida need kõige talendikamad tegelased meie robootika maastikul ja anda neile väga ägedaid väljakutseid. No näiteks Starship on ikkagi selline väljakutse, mida eelmisel aastal ära ei lahendatud, nii et loodame, et võib-olla sellel aastal läheb õnneks ja need on võistlused, millel on ülisuured auhinna fondid võrreldes teistega, et Starship üksi on 10 000 eurot esimene koht, kui ta selle võidab. Ja nii edasi, kõikidel nendel. Aga Robotexil on väga palju teisi võistlusi, kus kõik need noored saavad tulla, saavad ennast proovile panna. Need on juba väga pika ajalooga võistlused olnud ja kõik need tegelikult pakuvad seda võimalust, et,
ringis õpitud, huvialaringides õpitud või koolides õpitud ja kogetud, saavad nad hakata fokuseerima ühele võistlusele ja see annab neile nende töösse mingi eesmärgi, sest et kui me tuleme tagasi nende ägedate noorte juurde, siis ega nad väga ei taha midagi teha, kui nad ei tea, miks või mille pärast nad seda tegema peavad. Anname eesmärgi, võistlused ja selleks valmistumine annab neile tulevikus hea eduelamuse, mida need noored ka täpselt sama palju vajavad. Ehk siis kokkuvõtteks, minu käest on väga palju küsitud, et miks Robotex üldse teeb kõiki neid asju, miks ta siis teeb. Ja see käis siit kõik läbi. Me teeme sellepärast, et me tahame neid väga ägedaid noori toetada ja aidata. Me teeme seda sellepärast, et see Eesti kogukond, robootika kogukond on lihtsalt nii äge, meile väga meeldib selle kogukonna liige olla. Me tahame ka seda kogukonda toetada ja aidata. Ja me tahame suunata seda tehnoloogia arengut veidi sinna poole, et mitte lõhkuda neid noori, vaid aidata neil leida sellised väljundeid tehnoloogia kasutamisel, mis neid võimalikult hästi järgmisele tasemele edasi viib. Ja ma soovin väga, et me hoiaksime seda, mis meil on. Hoiaksime neid noori ja hoiaksime ka ise ennast küsimus saalist. Kuna ma ise õpetan ka tihendat robootikat iga päev, et ma vaatasin, et siin oli üks kuupäev, 1. november, et nagu reklaami mõttes, et millal see registreerimine lõpeb, kas me kõik jõuame ikka või registreerida? See on väga hea küsimus, sest tegelikult see kuupäev oli 14. oktoober, aga Ma siin oma pika kõne juures jätsingi selle mainimata, et me lükkasime seda 1. novembriks. Nii et kindlasti registreerige ennast 1. novembriks ära. Ja kui küsige kindlasti ka Eesti juhendajatele ja koolidele mõeldud tasutavaid sooduskoode nendele võistlustele, mis just siin mu selja taga praegult on, et mitte maksta seda hinda, mida hiinlased maksavad. No kõik, aitäh! Kui on veel mõni küsimus, kindlasti avaleks nõus nendele vastama. Kui ei ole, siis küsin mina. Et mulle see pesumasina jõud meeletult meeldis. Et kas sul on nagu mõni nagu mälestus või idee, nagu, mis sul ongi tult sealt pesumasina eest? Et kas sa nagu tead, et ot see oli siuke idee, et ma olin seal pesumasina ees ja tuli? Ma pigem kasutan teda just... Ma kasutan seda just mõtete korrastamiseks, et mitte uute ideede leidmiseks, vaid et see annab mingi sellise hea rahutunde, et aitab süsteeme luua peas. Et tihti peale, et enda pea sees on siuke pesumasina trummel käimas, siis kui paned välja poole selle, siis peas läheb nagu kõik korda. Ja. See on väga ilus mõte. On, ja. Aitäh sulle. Aitäh.